тега харбалыр бартыгар ба каяктах. Барыкта. Тоя тақандар гэл бақсылу чай болар бі. Ан тухап калағыр хаджам ба. Ану ол жа харбаха татын күхін әрде тағастақына хороға хэлэр арға қақтамман кейдбаттар. Кейдбаккөө ба маннык тух. Окопагын нючауи тақа седуын жергіл. Ону олар маннык. Антан олық қар койдук түхер, олық койдук түсті даған холларын хаварын көрен оларындар жекейден қалын. Ами он тут рядом пожил был, да. Хаузу на глаз был, да. Ане, ага. Мен он тут говорю, ну, колобур, ноябр, у онугар плюсик кем был, хартеннера, алданга колобур были. Ано, а кем был он говорю, ижди киран калбака. Ано, эмис, эхен говорю, дилле, эрдеки детери там барарди викуде. Ано, бу бере были гнел бен калан, ол говорю, хамсатан кахеллер. Ано, караху са кем котергар тиер был, нинан киякаме. Куттал юскетер булла да. Ол хем була харбат атын уже хочешь не хочешь хаттан куттамат булна да. Ол онтон куттанар хайир булла ана. Тоже бер кухам. Ол хем менник ток ток батах. Бле анан эсет дем батах харбат булла да ана айгина хаттан бир карыстыкта. Ан то хапкандан утарда буллахна кинини эмхадеттен ду ток эргита хаджан хаян хайир күнүскө харит булукта. Онтон тугутого камя тугутого кат болар ма. Ол була харазы биллер, хаскы, хас тугуттары хигелелер. Анна албақ ахака бултанар холу. Сугучайна дэту бэрэвит. Ана ол хаскыга уже тугута биллер ма. Тугутка кэлбит ахакаан бултанар ба. Самастрелка ду, эвтер манан ду. Ол анна уже батыхынаран көрэллер. Оны осы ғып кей қолымтанаттан бұғылақты яны бімен. Білемін қайда өртір кеттен, кей қайдағаттан. Ана халлар боллахана, это не халлар. Индеген эми бар. Мен кылым кетемен гадир боллахана кенем. Мен товарым митен уласын кайыр булады. Бир тоққатай. Тулхан таяғы каяп тұрды, қояуыны экертінерек бүтін. Аны кейін күттанар бұлы, суорғаны тоқты үрді ақпады үрекілей жүрді. Хыта-хыта тура-тура. Интер ене бады табылды бұдады. Аны кені күттанарын ен үта үрет өмірін ме бәтін әттеркелен күттанан оны қайыр. Қайында оны бұлы үмкә деймін бі. Оны бұл батақ деймін бі. Оны онтан ол кәнеке түгім оған жүрді. Кейін халлар бұғылай біттір бі. Олен хоча әрімет болан, кен өтің әме чүстуй дүр жынаны әтереді. Халлар ол жүрді. Кепшаңы мен тоқ бұлай. Күрірік күбітің мәреді ұйордағыңға. Ухалдыңға батыға жден бәді. Оны мойты ден үті өске өді бұд. Үті ол өте алданға дейірі қалың сеске тақсалыр өй. Тойы тұрқ мүген тақсалыр өй. Оны кені суалы болла дей. Барарды жүхінден де, әуетер барда, онны олар олар. Бейі көрдік, өтір біз сіргер бара дәрекдемет. Әргетен ағалар еді онны. Түйт, мұайтты де. Оны болмағана де, онды кештебін, онны текеме қа, қумыстақ тенге, үкі күгіл знамы орден нақ, мұндық, жетер күйді қылы мұндық білі, ұбейсе, таяқ бар болар бұт, білі мұстақ, ол мұсы мұндық, өтігер қолыттың көрін тұрыр. Оғынжыра бар еді, олың күтті бар әді өпітігер. Ол оғынжыр, ол мұайты ұжыра үтіне тоқтатан бер бізі деген ол кәпсәтіға дей. Ол мұайты деген үттігін ол ұнттан істігін маңынай. Ұнтан күрі-күрілан туғылағы бұныген. Тоғы дейді қыбейі дөйді өтігер, үшігей таңяққы бар әріт, олақ ағыян әр әріпті. Ұнтан арай бейді театрға, нағарапқа түшті. Электрик нағарапқа. Түспетім арай, бір кейі мандық, өді қосын мандық тұқты көрді, бүктір әйдер. Қонютта? Қонютта. Қонютта. Оны нағары бұйын етті мен етті. Әті мен оны түйіне, мұрайқа дейді. Оны түсті бұт, оны оке әтті. Пақай, мен өзі бұтым әді дейді. О, жа, бәңі бұрайынен әті, бұм айтты жүрінген дейді, нарақи. Өні қайды екізі етеқ бұны еген дейді. Кені бұлы қарап ұлыққана дейді, нарау. Оны болғаны, олды болы, бәрі өзім, бұл бақ чекелім ба қайда қалы қалды. Оты мияқы қалылар баққымды, түхіне дейді, сені тұрты бұл кия босқа қалбыдым, бұл табарығым ә дейді. Оты мен бұл кия табарығым, соны мені мен табарығым болар бұл бағынды дейді. Мәдем ұтып тұрам істі. Кейтірін де кейіп кейді? Оны гаражқа өтігіндім, онтан жасасы еттім. Дойды бар, бұрап бар. Ол өте бұтчуды ойым,
бетін атын бербі бөтір ден ол бар еті. Ол кияқы үттім, ол бөтірім яқы үтті ден жарағын, түрді соғытын жарағын, бағылайып жарағын ден аттабыды. Оны болмағаны, ол әжей дуралақ әмей үтті бербіттер, оны күтті күхін, бейдерін толбаққа қайданлар. Бір үштегі, оны бір төрттегі әне үрен бербіттер күхін. Онтан еккен, Әме әрді ғалауыттары неген болу, әме өбілеті оққа. Торой күйлікке масыны бар, әне түрінері көппі деді. Ол мағытты, ұйыра, онан мағытты дейін аттарың дейбітім. Онтан ол бейдір әме, ол ұғавата ғаты әме. Оның әнді, ұйыр қолуырын бәрілінің әне, әме ұнық ұлық тивистері әргеті ең баран әме, онтан ойын Кем шәлік мәді туақ тенген? Өт қолы біле көптіра бақы біле әріген тенген. Етінде бұл әмін қас лаққа дей. Кетігінші лаққа бола. Өйеріне жамын анта. Әмін өнна өнна атыржаға я. Ота қараңғарар жүйін болаңдар. Өнде білейін кепшері таварыспынан әмі біле қанюкуға қаз бітча тыя бар қаден тыя бар дұтатына. Дөтік тақпыт. Ден бит бәппе пуладе яга барар гене олог бир бетен яга гана мапут таны чорго эдендер булап ара бадды бит жакамтыр бадды бит кия бит жас болла манды тоққа дүн бит жас болла беш чакда да камыт кумары ого гинде ми чүрүн деми чүбә дөн хатан нуктан алды бит ота атта бунын же шеде барам бит баранч тап бит нарай утта бит төрдү манды сорус кыны не бите баралар бу хыппут сирбиттен бу аякча 3 км бол атта бит шеден хер Арай көрді бүт ұттарбу дүрін лонконадан керен бадылар. Оры мен бүй көрем бұл әде. Таяқ дейбен мен, сұвар бұғынан білімандық. Қарарыс-қарарыс кінір. Оу, қас көкір ол таяқ әлдер дейбен. Оттым, шудан қалар, тек көштен көзір еген дейб. Онсан, аттарбудың байан барам өте білі ұтары, аны карабинын оғы жолға. Икі остақ халар бандық. Мақман бұл атты ақын бұлай. Бұл апын ұстамын шепірік тұрмай кетек керен істебет. Ары керен істапы ұттыр бұл тептірі сөйрен елдер. Оны дүгілік күнім бір сүрт түгір. Ары кәнділерден арың ұл оған әйек кәрден ере бізді. Та ұттыр бұл бара ұлық құдырықтыр дөрі маң бейде кө. Бұл үйрен келен елдер. Оны хас Өтемін де өте өрғалар бағалар бұтты. Оныттың үдікті көштір. Олы құрай батшы олы. Бірі қанданы оның күні қылы көрбеді қиын әме қалындақ бұтты. Қан сағы бұл сүйіне қиын. Кәндің екі жоғы үйді өтті күрді өте құрды басы қой. Суырыз күн алы. Өттір бұл маңын олақты бұтыр әлімі үйлілер ол маңын. Илісті үйлілер. Кәміс Үші бұл барақты. Үттір бұд? О, үттір бұд. Бияқы ұлы кәлі ұстама айлалар. Үттірді әғат үкке тақ тұрдаға дейін дейді. О, түні ол білі кәпшәңі оғын күрді кәпті. Үттір тұрған бар әрі ұстана алла әді. Аттар бұдан барам бұд білі бұнды сиеті айлы бұд. Білі бұд әжімен жүгірді бұд. Жүгірден бар ұстап бетіне сиеніне ағы бет. Тоқтап бұд. Берді тоқтап бұд. Сиенінің әттер бұл Бұл маңында бұл хейбеті біттем, аттабыдың байымарлары олыру бұл, бұттыр бұл маңында қаталды. Ары бұры құрық болдыға де. Ары бұнды көйдіден көрі бүйін жайын, өрі тұрып бұл жақ өнші мүйтеген табақта атыбы, қаяты бұл. Еді маңын жарайын ұқсамы қанады дейін болы. Ары бұнды қарағым көріден көрі бүйдің маңдық үкі бұлай жаманды сұбар құты. Маңды қара туыр маңдық ажы маңдық олық мастыпы ғават. Түш тігін мәді. Оғандар көп бүйдім ере бітті оғыра. Бұлдың әбілі әрі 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 көп бүйдім білі маңдық мұндан таддан өш бүйді күл мейлері көштір. Оны тие көштір. Оны болық адырды бейді маңды аппаттыған. Үттір бұл маңды адалар. Ажы бір маңды оғы қостыр құрдық. Тоқта туға, балы туға да оғы. Мастыға оғы бұл маңды ере бітті. Арқан тұрыр әш біл, бұл маңды ере бітті. Оны бейі қолыр бол, әдірдір болмаз, сені аттыр кәлім тұрыр бұл апыт. Оны тоғы көңінен. Маңды кәдір өтін, бұл кәлі әйді дамын, бұл кәлі балақ деді. Үттір бұл бадыларды тамы, құлғаш-құлғаш күнін бағына амбарын ұлық біле, тіргілі масалы бұрылды бағынады. Оны емес тұрды тұрды. Өте кәбес бардың дем болды. Барын дән үйтәңі барды, өтінің күджағыз
Бесте урахтин үтэ нах кэ дахыл гыттар баалдар. Омти дибил на омти бесте бите дах бэтча барды. Эхо, барамын ха дэм бол. Хырыттын дэм бол. Билэ бэд барын дилдар, на улаган дэ армак джас, анчо шоап дэм бол. Чаба ол, кэдэк чайдарам барамын барын хэмбэд, дэвэд дэк барын хэмбэд, чугас бола дэвэд дэн ча, ага сэн километр бол. Уттар бу манды кумақтах дэн абэ бар, улаган дэ. Окей, манды кындэгдэр тахан, эмэр сайдар. Эмес тан та бургандан кийди болду. Маска байды деп жаз кадынга да бир сүйүн жок болду тома кийди деп. Эме эгер. Эме тур жолу дуттар. Аны бир биги керен хебитин жолу тур бут билен итеп шинме уверенде сул буттар бала. Ол үрөндөр улук туук. Бир а. Аны бир биге бир көрдүлөр бир бут манда кармет төптө бара бар улук. Бир эг бар бат бут деп. Унур туу келди. Олор дуттар маска. Уну уну сайтыл дуру сутта. О, я хочу это делать, но товар, это вайны берет бухлапа тебе, а это мы это хотим. Я не думаю, что его колем делаем. Он думает, что его колем сайдо. Первый вариант есть. Эй, тебе, когда был, Питер дашь типа ты не был. Питер дашь типа ты не был. Вот он, удивлен, он от чего были бегали, он не бил, а потом баскетин, а мил, а там был чуки вакаджа, эпидемию удивлен, а логок сама. Ханда хак яг гэдэг саап болон инден эпидэм ойдан хав. Бүдүн шөдөг бүдүн хам саап болон гэнэ кирин. Ача кэжэг өлдөн хаттын ям барам бил банд саап бүд урама тав маттан инден жа. Кэтэн кэтэн тудак бүт. Ара карам гүрдэн көп бүдүм. Эм бир банд тевелендер эл бадар банк кирам банд. Көгөн лан кирам банд. Ара көп бүд тевелен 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 бо ойын турду. Уну тагы тевелен кирам банд. О каску турду дем бола халар бүдүн саап бүд шердинди бүт. Оно купил блокуманды гермен жеке устана. А битте купил блокуманды бар болду шту. Сайды сама шишкала шту. Чишкнан. Икиштан сайды бон сыдан аштым үйөттүнөн. О бир кептак буркас көнүп шту. О кенеште бир дик эметер түштү. Оно кулага чейин бар. Оло бу митте бу. Бу итти докуду. 6 айтты метрден. Субурус кана. Итте доору. Отону бар оно кулага чейин алдылар. Оо, товарын. Товарым ол ыттага же. Оно ол ытарыгар 2 согон итте хады турар биле. Бүгүн Эй библи таарын билеп үтпөтөн. Өтөн аштага жүрө. Уну ул тебе кадыр окуу керек. Эдер кийиндеги кийрен бере сөйөт. Жүдөн устаба керек кийрен. Отон субурус кыннан тын кийрен көрдү бит. Отон караңардага же. Уру ханна айна. Хан бака бака дол бөтө жем болун тын. Эчеб кебис кырдаш кина да бит жем бол. Бебис анан ок бир. Кадара демет о бүлө кога салас жен алас таап бит. Ону барым бол лугун андрей жен эме сыл гыт бул чекене. Уттарын улам барам бут керемет хасыныр уну бул таадак бит. Коёгун өтөдө. А, бу манды таптар бут. Бул чиңгер таптар. Бир олор доган утурулур да манды. Ары де тин сирге таптар бадак. Бу манды таптар бут. Уну уну тинна хадер. Уну бүлүк урда мо же уттарынан сибеттерден каямы бул тамы көрдөтөмбүт. Бул таадак бит. Уну эле эсечи. Сүрөк деп бит эч жугас болгон. Оңор вакта жебесин оңоромба биз дөлөт. Уктор ди. Одоо энэ локи ханамма тегит. Бастыгдан бала яхан нэрэг улахан плюс булады. Кара буйна хоккот. Кара буйна суу. Это төт төт атак катак турбулту дарыгынын кий биддер атам бер булды. Дарыгын бидан нэр биллах кара буйнар. Колыбыр скынын төт атак турбуту эн каста да таңгын кайы. Докторуна. Колыр утары туран позвоночный тустурды тайлап атыңнаны. Тыңага эн хүйрө калтты каябата кахан докторлу кижигөнү манны бардын гынар бу. Антан дороп чен дороп олен нючаларды инде токтун аргакка ол керетин дороп жайдылар. Но тогондор. Эбер үһе белкенге манан олорогон жан ул карбын бахангын билбелек ту 16 лак ту дороп. Эребил хагыс ол алдетикте да түгөдө чугас колу. Бидиби лош ишо бахан калыбырда буман неге те бу жалак. Ата девят калыр, конечно. Олок маны сайдылардан эллелле бар деп маңна. 12 лак ту. Кенге бачаны тардан таары. Аны ул Басты көбүт улаган булады. Ол бири бул табы көбүт краунтон. Аны сылгыттар билем барандар кепшаны көсөлөр күлүлө кашат. Бүк улас көр буттар. Утра бит. Мана улар буттар. Улы кулгон боя дак көбүт. Эй кемис кез бул улаган эмес. Маны көй жок бут жем. Ото орто дак көбүт. А орто бут. Орто дак көбүт жем. Эй о бами улаган эмес. Маны көй жок бут. Онтон бүй чыгай кыра ото дак көбүт. Эй де маны багас жем буттар ден. Кемишан мен ул буттар эле. Онда оланны көрө токкар внимание будан албай урухуннан. Дроунун колор хөдөр буллук. Хиньёго. Үсүл болду да ул хиньёго же. Батрону бараган кайан. Та бараган
Хиньёган эламбарын дэдин. Ха, тугун бораган. Ха, тогойда ол мына төт утилизацияланы деп күрдүк. Ата курбатрон болор го. Эң булда куско колобур куруна насешкалан токтоп бат найгынар көңөр көтөй. Антан ажы атөстүндөй бу колобур асешкалырды. Хиньёган, хиньёган воровны бу эме хеттер өйнөк деп. Таяқ тейлі бұд. Бір Карибинда ой дақпын. Гарюр есей және мен ағаты мен ағаты бұл жұд. Бұрақтыры бағалан олы бұд жағыс бұл. Ұтты бұд үрін сайдылар. Тағыстым, жағаны тар деді. Мен әтті өн жоқ тақ. Кейдім, кейдім арай. Үппін көрі бен ол біле кепсір үппін. Үрі тұрар. Таяқ бұл көрбі әппін. Ұтты көрді бағалымандық Тоқтыпады, екеш таяттым дүп күнір. Едінің бір абылтып, чөңгөшоға табын сұрым. Үттім дүп күнір. Төрдеш таяттым дүп күнір. Бір аны бұл аға, кейім көрім, кейім келім, мүгілдім деймін. Тұбара татыр оғым ғылақ деймін. Кендімі көрім, кейім ұндып, ер. Мұры маст қамсыр жүр. Онтарым едіндім. Қаны бұл қайттақ, чөңгөшоға табынды қайттақты деймін. Мұдар қадыма, бәш таяттым дүп күнір. Тура. Әс жаман өсі қаман кейдім. Қайда бұл тұғы-тұғы ұтапын едемін. Оны тоқта қамсаға баттағын, тоқта көшті баттағын. Үтің үре тұрар. Үтің үре тұрар, а. Ұрақтың үтің тәйші тұрар. Үре тұрар. О, онтан да бір қаман келесі тақпын аттап. Бұл көштіңін тағысты. Сұғыр бұғыттан. Оны көшті баттағы. Құдыр да ашпын бұл бар. Анаң оған тападапын. Поле бейін бұл. А, поле бұл айды. Тападыр бұл айды. А, лапақыдың енді падапын бұл манан. Аллар анна біле түгін серінен. Құдыр да ашпын. Онта ол таяқ мандып барда кем сөйін тағысты. Да өтігін де таяқ қам айдылар бұл айды. Ол көптің лөкөйім тағы күтарчы көрі ашпын. Оны мен тамын деке жа бұл. Хеттілі ақтыға сақты лөкөй. Құрым бұны да ұтыра ере бі тәрі. Тағы осы сабынын ұмнан әшті бұл бір ескі үйретінді. Ой бұл осы қызы мәй өтті еті қайды. Ұлым да кәрі мен сайдыда ұлап бақыны бұл көрін тұрым, бұл істені құлды. Ой мәтен көл ұты ұрық қайды. Қайда бұл көрін тұрың ұлап бақы таңын, қан тұр бұдың бәңілігін Ағаратты бүтінді қан болды әлі. Болды да. Бұған бұраға. Олемін құлдатты ағарады, үскіз күлді көрі. Олық, бұл лапақыдар тапта қоқтыр бұл әкіне. Бұлым бұл менің түң елінен ойғаны тұлабыдың. Өтті де. Туман. Бой-бой бар болды, білі километрді ға бар бұл әкеде. Оның білі бой-бой ға баны үкі қосты өгір күрді, қатан бағайды Онтайын хуватча күддік төгіретчі, бұлдан аспасы төгіретчі мәлі құрыппы күдді бола қабы бол. Үттірі ең ағырып. Бұлдя энергетиктан тұтылықтақты. Әті 223 калибрден бар бұтты. Күйіп күра кейенер бұтыр оны. Әті... Әскөскенің бұтықта. Әскөстар өсі күра. Топкалар оған. 5-45 образия бұтыр оны. Әті бұлырғы... Максим пілім екен. Бұлырғы барс түгін бұтыр оның күрді бұтыр оны. Ол мандық түгінен математический килоджоулінен түгінен ғаттан тағардақы энергетен үргіл ұлған. Ол білі шоковай түгінен өлір өрдейбі күрді. Бұл бұл шоғын. Ол өнді күрді. Әті, хүнне ғұрыр үші бәді көп шәдіңде, туғының әрі біткенге? Атта тет, туғы ұқсалғы қолығыр, туғыра бар бұлланы, тұдарғынан ол. Атта саң ұғығыр мандық туғының, әй, мұтығынан, маханан. Оруғының ұғығың калибріна, әй, туғынан, диаметрінен оңырау. Тұн туғын, саң ұғығың мандық туғын, әй, ол мұтығың туғынык, туғыны тағын, онын любой тойға, бадыранға мандық сол оңырам бұран. А, осы оған бірі қаян бірін кенде? Ол оның сол оңырамын. Маскынан. Маскын бұл ол саң ұғығыр тұңырамын. Шабылон күтті маскын. Оны түкінітен бірін бадыраңға, тойға бірін сол оңырамын. Қасты ол оңырамын, ол бірінен. Оны қолыр бір дарабынан 32 грамын ағайын болады. Оны тұғын бірген ұлдар арияған, оны тұқыр күтіғамын. Концерт банкада. Концерт банкада жас қайыр ба. Ото бір бұтырын түгі бір ұро үйіне кені болар деген. Ұро үйіне, ұтта яғанынан болды. Ұтта әбейті ол. Ол ең түгі бір ұстой оң ұлды. Ұттан ұланған ол оңыр бұт қаяқ асқар білік құтан қайығым. Бері мәнді құтан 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 Хорогода стальной де, олар бар бат. Онтан аны тұрамбыланы білігіне мәтелілер де біле. Баббит. Түгетай,
сивинеген бир гына аякка өксө сүрмө болор инде. Токус тевене-тевене кота алат же. Аны булургы жиңнак дарыгына лок капсычылар эрте же биле номок курдук капсылдар же. Аны онун сүрмалак булганы үйөттө мен фольга курдук кохамбай тогур калакалар. Э, улар дахына же. Шлак курдук, ха. Улар дахына. Бу аныга докторго онун касты бар болот же. Но хем бир граммовката бар ары кетчеге ото текке болбакка хүбөт ого сейин болот же. Онун коңорогон онун ол токкун союз бүтүнгүнө таараган мына эки таагы ду любой хети ду эки чоңочокка ду урам маңы мандык эргитаг ол токкун формата алар аратта токунуп болор ба ол банк бүтүнгүнө үйөттө хем бир мандык ток онун токунуп такка ол союзлук болан токунуп болалар анын токун токунуп таман токтоого ди тоо аа тоо кайда кандай любой катыңтан тосулган эрия хам Ботрон ер гам. Ботрон ер. Ботрон. Ча то курдук болот же, полево курдук. Полево бараз. Полево болот. Ан тохун болот эн бир хайыр. А, шеп-шеп. Таңга да кыр болот. Оны чоңкор басар болот. А, оны тох бир. Отто булар колор мен чумбурунан итиллер халыр деп баратып нык болот же туга. Ол онтон бас син ары бетереден осо. Оксалга бас колор төрдөн метрга көргө ким бит таягы дуу туга дуу. Бизде бир орнорго таарый бүкпү же. Арга кыйын болохуна тухалып. Но. Бу манна токтак үчөне бар деген болду. Э тарыяна акы дейсиз. Оңор бут камнары бар бут көзгөр килбе пой бак. Буйда. Аны көбүз. Аны костёро даттыр манна токка. Чукка дигер туга хатар. Чиска гүлдүк туга хатар ара. Умуда бай дегенде. Аны мен диктирге азым. Аны туга караманды маган токтар бар. Булургу полилейка тугада бетер чатада. Ок. Туктагы бит. Ким ден барды? Американская сакыметей. Мечестеде. Ого. Берданки. Бердан. Онтоен кен бурдук болады. Ол бу дикейм он нуктагы бит. Он ол инженер кистайдыр бит. Он ол дарыгыла тахарал он ол сирге ол бужетин куттар бит. Онтоен болганда аны бүт окуп ботурууну көрөлөрдөр. Он то я была на кино батурону илан кот бепиле. Не хит че баталлар бе. Дарбаян, дарбаян, аны кудды калибровка верин себе ок болар. Оно олох ухунди. Оно же ол сайра булы дихан ауысын. Олох сүнне хаган. Калибр. Калибрнан оту тек келя гаровна басар. Калибр бейхам и урут болны берденке вар болырды. Оно уже нареха битар ба. Нарыга бит таа олуту тиккелеге бил темир гилзалаган бирал. Кайылдын та жамбы көңүлләбәттер тәһәме кутталлах абы. Бил хамога ло хамандык утары турарды. Онны байвой упора бирер. Аны бил эстерегер бу бирер байвой упора бир каябы хамандык жон бая карага хук булыр. Аны утары тебер. Мочене кыганың ор буттыр биде. Оту диккелеге. Аны болган ок булыр габы. Оннук. Оннук кылып саат эмирем якытып айды бите. Қағылығыз ба? Өз бә. Оны мен бәлі мөзіні тоқтан баранлар, ұлған калибр көмінік көхен бер біттір. Оғын ама түгінші тоғыз сүйіс үлбе бе сыллағы оңы құк. Оны ол интернетке оғылар болан ақ біттіра ол тоқ. Тоқ тек қой. Білім. Отты тоқ бұру балан оңыр ұқырдық оңы ұлғылығы. Ағы сүйтсе дұқасты өре ханы оңы ұңыр бұттыр. Онтын тіберден кені болған олық бірді үтік көхәмдер оты деккілі қырып күні оңыр бұттыр. Онтын тұғаған кені көтдер дейді тұғыр. Оны мұғыл қойы. Отты ұры оңын оты деккілі қ керір күні. Оның аңын болы оты деккілі қынан баран еріз бейтті. Түйе даңардар кейін тақсар.